Seokako man·gipa MLA ong·e, minister ong·e, deputy chief minister ong·e, chief minister ong·e, a·songna kam ka·on anga Ampatiko develop ka·ama ka·kuja ine. Gimikan ku·chaka ka·jok nimna. Songsakming aro Ampatiko tu·susae niboda. Badia develop ong·batjok ine sing·a. Ampatin ong·batjok ine agana. Songsakni manderang, bang·a manderangan galchipako man·a ine feel ka·a. Neng·nikaniko man·e janggi tangenga. Rama jal·ang dongja, current dongja, chi dongja. Anga wenange nikaha. Uni gimin da·o anga Songsakni MLA ong·skaode, Ampatiko wate, ia manderang neng·nike donggipa a·dokko anga tarina nangode, anga neng·batama neng·batjawa ine sing·jok. Neng·batgen mimipa ine agana. Ia neng·batgipa kamko, boja jrebatgipako chilna, anga mimipa ong·e an·chake on·ode, indide angara iko maina dakenga? Anga A·chik a·songko rikna, A·chik a·songko galchipe dongiparangko taridapna, A·chik jatna kam ka·na ine Songsakko a·kange ra·aha. Ampatiko watjok. Da·al apsan dake an·chingni A·chik a·song gimikna na·simang gimikna Isolni on·gimin seng·ani aro uianiko jakkale kakket ong·e A·chik a·song gimikna kam ka·na ine anga da·alo an·chake on·enga. Na·simang jakkalrimbo mimipako, Dr. Mukulko. Seoke MP tarie watatbo. Delhio rongdik sambao donge A·chik a·songni nanggipa development-rangko sokatna anga kakket ong·e kam ka·gen. Pilakkon mitela.